Debu Malakar bumungwi khoroksa chini takhuk thwi thanglangjak Biswajit Debbarma no butharnai masa romjakha, obono le chwng jotono sai manbaikha. Tei at the time Biswajit Debbarma no khorok bwswk toktharwi buthar, o kokno bo chwng jotono sai mano. Tamoni bagwi hinkhe a toktharwi butharnairok khorok bwswk chwng chini on camera bwskango no chwng nugwi siwi no tongwi tongo. Tei obono bo chwng jotono sai mano aboni mastermind sabo. Au, abo khe mala, tala, chabi kathiya. Aboni mastermind wngkha Nath. Tei obono bo chwng sai mano Nagarik Suraksha Manch hwnwi bumung rwui kwtal organize khlainairok bo, aborok bo o nut bolt rokno, o mala, tala, chain, chabi kathi aborok wngkha pil se. O jagao phiya Mizo Convention rok bo, borok bo pil ni samung no khlaio. Tamoni bagwi phaidi Tripuri khorang tini sai khwna rwano. Chwng jotono sai mano Jampui Hill no kaisa ADC swnamnani bagwi aroni borok rok chaitogwi tongmani. Tei Mizoram ni simi obo Mizoram ni ha hwnmani kok rokno bo chwng jotono sawi mano. Khe o jaga o chwng srai srai no buchiwi mano Mizo Convention bai Nagarik Suraksha Manch ni agreement tamo. Au khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok norok soi kokno uansugwi tongno. Kok khe obo obono tinini jorao chwng Mizo Convention norok Nagarik Suraksha Manch no logi rwnai. Phiya chini ADC sanmani jora rogo norok chwngno loge ma rwnai. Kok khe obono Jampui Hill ni Mizo rok ADC manwi thangkha hinkhe no ahai no tei waisa kwtal uansukmung tubui phaijaknai, abo khe Mizoram ha bai a Jampui Hill no khagwi Mizoram bai kwtharwi thangnani. Aboni bagwi Mizo rok a Jampui area eba Kanchanpur area, borokni area jora bro displaced people no masa phano tonriya wngnani muchukmani kok khe obono. Norokni uansukmung bahai khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok, norokni uansukmung chini Tripuri khorangni comment box o comment khlai di. Phiya ba paithago kaisa kok sai khwna rwano, abo khe obti hai a mala tala no romnani bagwi chaitok phuru Kanchanpur ni SB branch ni borok sudano sai manya, aswk bising twi khlai se thangwi a mala no romwi tabuk salbani bagwi ribano police rok tonrimani. Phiya a nut rokno romnani phuru khe bahai khe jani wnglangno. Phiya ba norok kwrwngwi tongdi Tripuri khorang bai, chwng norokno ahai kheno sal brum brum update rwui tongnani bagwi chwng chai tongnai. Hwnkhe tinini bagwi ahaino ahai aswkno se khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok norok nai tongo Tripuri khorang.